Bigyan yu ku pu, buri ke sanang i-dedicate ing speech ku kareng pamilyang dadalan kasakitan, kareng pamilyang ating pamilyang masakit. Ampo pa pu reng egana-ganang Pilipino na milalako na pu tiwala na atin pang masaleseng politiko. Pakilala ke pu ing sarili ku, lalu na karetang first time. Aliwa pu, aku ing asawa nang Judy Ann Santos. Aku pu ing kekayung dating 9-year city councilor, Amos Rivera. Pagmaragul ku pu, e ku pu pikarine. Dinalan kami rin pu keng bie masakit. Kalupa na pung General Albayalde. Nung balu ya pu i ba ku, metung yang kumadrona. Tapos pu i tatang ku pu, metung yang driver. Pangane mi ya pu i Attorney Willie Rivera at bunsu ku pu. Abanggit na pu ing MC, bilisan ku ne. Ya pu nga ku pu ing keng Lupaho with all modesty, 20,000 pung pamilya, asopan tamu pung mika permanenteng tuknangan. Kaya bela pu retang 4,000 na pamilya, atin pung taga Lourdes Sur karin, dela ku pu house and lot keng Cutud Northville. Tapos pu bilang konselor, please remember, ing obra na pu ing metung a konsehal, balamu pu senador kami. Gagawa ke pung batas. Mekit la pung 40 ordinances pu. Reng apatupad tamu pu niyang gewa yu ku pung 9 years councilor. At metung pu kareng pwede tang pagmaragul keng buung Pilipinas. Kekatamu ya pu mengkupisa itang ordinansa para sopan la pu reng 5,000 a solo parents keng mabilug pung Angeles. And then nung atin pung tricycle drivers keni, o asawang tricycle driver, yan pung 2016 ma, ing LTO pu, buri na ilako da no karapatan lumwal keng highway deng TODA tamu. Pauli na pu itang anak ku pung driver, balu ku minala panakitan nung e no makapagbiyahe keng highway. As your councilor that time, 2016. Gewa ke pu itang ordinansa, malaya la pung gumamit national roads na ita, at least man keta lang shoulder lane. 15,000 la pung TODA reng asopan tamu pu keng karelang kapanintunan, plus another 4,000 na kolorum ma. Nyang aku pu ing chairman keng transportation, pinirman ko ngan pu retang karelang prangkisa. Kasi inisip ku ma, alang matsura nung ing kolorum gawan tayang legal. So, 20,000 families mikabale, 5,000 solo parents mekinabang ketang ordinansa, 15,000 tricycle drivers mika karapatan dumalan keng highway, 4,000 kolorum mika permanenteng prangkisa, ampong 40 ordinansa. Taga Lourdes Sur, pota pu magtaka kayu, obat pu lalatag ku la reng kanakung humble track record. Kasi pu, tatagal ku pung vice mayor. Ala ku pung karapatan mag-apply for vice mayor nung yang pung konsehal kung 9 years, ala kung agawa. Ala ku pung karapatan tagal vice mayor nung yang pung tatalan kung Lupaho, ala ku pung apamye land title. Akakua yu pu? Akakua yu? Ngeni pu, magpaalam ku kekayu taga Lourdes Sur, mag-real talk ku pu ne. E ke kalingwan itang binanggit nang Among Chris, e ku balu nung atyu ya keni. May 12 pu, 18 days na mu. Whether we like it or not, atin pung eleksyon na maganap. Whether magboto tamu pu o ali, atin pung lukluk mayor, ating lukluk vice mayor, ampong ating lukluk 10 councilors. Pero ing realidad pu ma, atyu pu kareng gamat da reng botante ing obligasyun, ing karapatan, ampo pa pu itang kinabukasan da reng pamilya tamu. Keta pung one day ita, kasi ikayu pu ing magpalukluk kareng tatagal. Buri na sabian, although one day ya pu ita, ma'am, ing kapalit na pu ita 3 years. Na sana pu, tumud tamu pung manungkulan. Uling pung nung deng manungkulan pu, mayap la, dapat pu 3 years, panandaman tamu pu, sasanting tamu bie. Migpaalam ku pu kekayu, mag-real talk tamu. Ing kalaban na pu ing eleksyon ini, magkumpisa ngan pu yan keng korupsyon. Nung dimdam yu ku pu nandin, ing obra na pung mama ku, kumadrona ya for 50 years. Nya pung anak ku, anak kami, dakal pung pasyente nang Apung Son, bat ya pu keng private hospital, manganak ne mu pu. Sabian na pu ing hospital ketang inda, mangailangan yang 50,000 pesos, kasi pu kanu ma-cesarean ya. Ala yang pera itang inda. No choice ya, munta ya keng clinic nang mama ku. Nyang lawen ne pung mama ku itang baby, pwede ya palang palual normal delivery. Ing kutang, taga Lourdes Sur, nung ita pung hospital, balu da naman, agyu deng palual normal, pero mas manakit alang maragul nung i-cesarean de. My question is, e pu ba korupsyon ta? Mesira ya pu ing saken ku, itang aircon na. E na ku man pu biasa maglaring aircon saken. Sabian na pu ing mekaniko, "Mister Rivera, kailangan ming 20,000 pesos kasi ma-overhaul ing aircon mu." Kagulut ku pu, kulang ya pala Freon. Same question pu. E pu ba korupsyon ta? Antindian yu ku pu? Taga Lourdes Sur, e ko manandaman keng sabian ku ne. Astung ing botante, pisali ne ing boto na keng alagang 300 pesos o 500 pesos. Same question pu. E pu ba korupsyon ta? Corruption. Ing budget na pu ing City Hall tamu, every year, 3.2 billion ya pu. Nung 3 years kang manungkulan, ing budget ning City Hall tamu, 10 billion pesos ya pu. E ku maniwala that money is the root of all evil. E ya